Haut op Halleffaaschtesonndeg begréissen ech Iech aus der neier Kapell Saint-Jean-Paul II vum Belval, vu wou aus d'Bridder vun Verbum Spei Unisstudenten pastoral begleeden. D'Mass gëtt animéiert vun der Fraternitéit Verbum Spei an der Famill Camposeo. Um Keyboard spillt den Gabriele Camposeo. No sengem Prélude sange mer, komponéiert vu sengem Papp Michele, Viens Esprit de Dieu, Kyrie 22, Psaume 22, Je suis la lumière du monde, Tu es mon Dieu an als Schlusslidd Jeune fille de Galilée. Mer héieren als Sortie The Name of Life vum Hisaishi. Mer feieren des Mass als Danksagung fir 10 Joer Fondation Sainte-Irmine, deeër hir generéis Donateuren sech asetzen fir kierchlech Formatioun, de Patrimoine, den humanitäre Beräich a besonnesch och d'Tëleesmass, déi dank Äre Spenden an dem Bistumsbäitrag Sonndeg fir Sonndeg méiglech ass. Duerfir e ganz, ganz grousse Merci. D'Mass gëtt presidéiert vum Weibëschof Monseigneur Leo Wagener, Exekutivpresident vun der Fondatioun. Esprit de Dieu, remplis-moi de ta grandeur. Viens briser les chaînes au fond de mon cœur. Viens, Esprit de Dieu, remplis-moi de ton amour. Viens demeure en moi, aujourd'hui et pour toujours. L'Esprit créateur, visite mon âme, remplis de ta grâce les cœurs que tu as créés. Viens, Esprit de Dieu, remplis-moi de ta grandeur. Viens briser les chaînes au fond de mon cœur. Viens, Esprit de Dieu, remplis-moi de ton amour. Viens, demeure en moi, aujourd'hui et pour toujours. Tu es la lumière, viens nous éclairer, le libérateur qui vient nous délivrer. Viens, Esprit de Dieu, remplis-moi de ta grandeur. Viens briser les chaînes au fond de mon cœur. Viens, Esprit de Dieu, remplis-moi de ton amour. Viens, demeure en moi, aujourd'hui et pour toujours. Viens, demeure en moi. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. La paix soit avec vous. Et avec votre esprit. Chers tous, léif alleguerten déi der lo mat Toun a Bild eis zougeschalt sidd aus dësem ganz neien, schéine Foyer Saint Jean-Paul II vun Belval. Dir wësst jo, dass haut Bretzelsonndeg ass. Et war scho ganz schéin, wéi ech de Moie bei de Bäcker gaang sinn. Du ware vill Pappen do mat hire klenge Kanner. Et war ee Klengen, dee koum mat enger Tut eraus, déi war bal sou grouss wéi heen. Fir der Mamma elo d'Bretzel z'offréieren, denken ech, beim Kaffi. Hoffentlech hutt der vläicht och schonn eng kritt oder dir kritt eng. 't ass ee schéint Zeechen, eng Bretzel, well 't ass eng Verbindung vun zwee Äerm, déi ee Bond erginn, eng Gemeinschaft. 't ass een Zeeche vun der Unitéit. A mir si gewinnt, dass mer mussen op eng Bretzel kucke mat méi déiwen Aen. 't ass jo net einfach nëmmen iergendeng Pâtisserie, mee eist Häerz seet eis, wa mer se mam Häerz kucken, an dat wäerte vill Mammen haut maachen a Fraen, 't ass een Zeeche vu Léift. Wa mer op d'Liesunge kucke vun dësem Sonndeg, da kréie mer an der éischter nach eng Kéier gesot, dass den Herrgott net op Apparencë kuckt, mee op d'Häerz vum Mënsch, also op eist Häerz. A mer feieren an all Eucharistie, an all Telesmass de Bond vu Christus mat der Mënschheet, mat senger Kierch. A sengem Kräizesaffer an a sengem Operstoen. A fir dëst grousst Zeeche vu senger Léift, vu senger Verbonnenheet mat eis an eiser mat him, bereede mer eis elo vir am Gesank vum Kyrie. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos offenses et nous conduise à la joie céleste. Amen. Amen. Loosst mer bieden. Herr unser Gott, du hast in deinem Sohn die Menschheit auf wunderbare Weise mit dir versöhnt. Gib deinem Volk einen hochherzigen Glauben, damit es mit froher Hingabe dem Osterfest entgegeneilt. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lecture du premier livre de Samuel. En ce jour-là, le Seigneur dit à Samuel: Prends une corne que tu rempliras d'huile et pars. Je t'envoie auprès de Jessé de Bethléem, car j'ai vu parmi ses fils mon roi. Lorsqu'ils arrivèrent et que Samuel aperçut Eliab, il se dit: Sûrement, c'est lui le Messie, lui qui recevra l'onction du Seigneur. Mais le Seigneur dit à Samuel: Ne considère pas son apparence, ni sa haute taille, car je l'ai écarté. Dieu ne regarde pas comme les hommes. Les hommes regardent l'apparence, mais le Seigneur regarde le cœur. Jessé présenta ainsi à Samuel ses sept fils. Et Samuel lui dit, Le Seigneur n'a choisi aucun de ceux-là. Alors Samuel dit à Jessé, N'as-tu pas d'autres garçons Jessé répondit, Il reste encore le plus jeune, il est en train de garder le troupeau. Alors Samuel dit à Jessé, Envoie-le chercher. Nous ne sommes, nous ne mettrons pas à table tant qu'il ne sera pas arrivé. Jessé le fit donc venir. Le garçon était roux, il avait de beaux yeux, il était beau. Le Seigneur dit alors, Lève-toi, donne-lui l'onction, c'est lui. Samuel prit la corne pleine d'huile et lui donna l'onction au milieu de ses frères. L'Esprit du Seigneur s'empara de David à partir de ce jour-là. Parole du Seigneur. Le Seigneur me conduit, je ne manque de rien. Le Seigneur me conduit, je ne manque de rien. Mon berger, c'est le Seigneur, je ne manque de rien. Sur de frais pâturages, il me laisse reposer. Le Seigneur me conduit, je ne manque de rien. Il me mène auprès des eaux tranquilles et me fait revivre. Il me conduit par les bons sentiers pour l'honneur de son nom. Le Seigneur me conduit, je ne manque de rien. Si je traverse les ravins de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ton bâton me guide et me rassure. Le Seigneur me conduit, je ne manque de rien. Tu prépares la table pour moi devant mes ennemis. Tu répands le parfum sur ma tête, ma coupe m'emplit de joie. Le Seigneur me conduit, je ne manque de rien. Grâce et bonheur me suivront tous les jours de ma vie, et je pourrai d'année en année revenir à la maison du Seigneur. Le Seigneur me conduit, je ne manque de rien. Gloire au Christ, parole éternelle du Dieu vivant. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Moi, je suis la lumière du monde, dit le Seigneur. Celui qui me suit aura la lumière de la vie. Gloire au Christ, parole éternelle du Dieu vivant. Gloire à toi, Seigneur. Den Här sief mat iech all. Aus dem hellegen Evangelium nom Johannes. Wéi de Jesus do gaang ass, huet hien e Mann gesinn, dee vu Gebuert u blann war. Hien huet op de Buedem gespaut, huet mat dem Spaut Bulli gemaach an huet deem Blannen de Bulli op d'Ae geschmiert. Du sot hien zu him, Géi dech an de Schiloacher Bad wäschen. Schiloach gëtt iwwersat mat deen, dee geschéckt ginn ass. Dee Blannen ass fortgaang an huet sech gewäsch, a wéi hien zréckkoum, konnt hie gesinn. D'Noperen an déi Leit, déi hie fréier als Heeschemann kannt haten, soten, Ass dat hei net deen, deen do souz ze heeschen? Déi eng hu gesot, Et ass hien, déi aner soten, Neen, hie gläicht him just. Hie selwer awer sot, Ech sinn et. Dueropshin hunn si dee Mann, dee virdru blann war, bei d'Pharisäer gefouert. Deen Dag, op deem de Jesus de Bulli gemaach an deem Blannen seng Aen opgemaach hat, war awer e Sabbat. D'Pharisäer hunn hien elo och nach eng Kéier gefrot, wéi et komm ass, datt hie gesi konnt. Hie sot zu hinnen, Hien huet mir Bulli op d'Ae gemaach an ech hu mech gewäsch, an elo kann ech gesinn. Du soten der e puer vun de Pharisäer, Dee Mënsch kann net vum Härgott kommen, well hien de Sabbat net anhält. Anerer awer soten, Wéi kann e Mënsch, deen e Sënner ass, esou Zeeche maachen? An si ware gedeelter Meenung. Du soten si op en Neis zu dem Blannen, Wat sees du vun him? Et si jo deng Aen, déi hien opgemaach huet. De Mann sot, Hien ass e Prophéit. Du soten si zu him, Du stéchs ganz an der Sënd, zënter datt s du op d'Welt komm bass, an du wëlls eis beléieren? An si hunn hien erausgehäit. De Jesus huet héieren, datt si hien erausgehäit haten. Wéi hien de Mann fonnt hat, sot hien zu him, Gleefs du un de Mënschejong? De Mann huet geäntwert, So mir, wien et ass, Här, fir datt ech un hie gleewe kann. Dueropshi sot de Jesus zu him, Ma du hues hie scho gesinn, et ass deen, deen am Gaang ass, mat dir ze schwätzen. Du sot de Mann, Ech gleewen, Här. An hien huet sech virum Jesus niddergehäit. Evangelium vun eiser Här Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, d'Evangelien vun de Faaschtesonndeger, déi goufen an der fréier Kierch erugezunn, fir d'Dafkandidatinnen an d'Dafkandidaten, gemengerhand waren dat jo Erwuessener, op den Dag vun hirer Aglidderung an d'Kierch virzebereeden. Grad am Evangelium vun haut konnte sech d'Katechumenen, sou ginn déi Dafbewerber bis haut genannt, ganz gutt rëmfannen. Si waren a Famille eragebuer, déi de Jesus net kannt hunn oder net kenne wollten. An engem gewësse Sënn ware si vu Gebuert un blann fir Christus. An da kënnt dee Moment, wou se vum Jesus beréiert gi sinn. Am Evangelium geschitt dës Beréierung ganz leibhafteg. De Jesus mécht aus Spaut, deem an der Antiquitéit eng grouss Heelkraaft zougesprach ginn ass, e mécht domat en Deeg a crèmt domatter d'Aen vun dem Blannen an. An domatter gëtt däitlech, wien de Jesus am Fong ass. Hien ass deen, deen net nëmmen Heelung, mee Heel bréngt. Heen ass dat wierklecht Liicht vun der Welt. A sech him uschléissen, bedeit dofir och dat Aalt ofzewäschen, an dofir schéckt en dee Blannen bei de Weier vu Schiloach, fir seng Aen dran ze wäschen, also fir dat Aalt ofzewäschen, vun deem een sech virdrunner leede gelooss hutt, a wat een blann gehal hutt fir de Jesus. Si hunn domatter déi heednesch Bräicher zréckgelooss, well hinnen lo d'Häerz an d'An opgaange sinn fir Christus. Awer dës Entscheedung fir Christus huet se gläichzäiteg dann och ofgesonnert vun deene Leit, mat deenen si bis dohinner zesumme gelieft hunn. Ween deemools wollt Chrëscht ginn, deen huet missen a Kaf huelen, datt e vu senger eegener Famill, vu sengem Duerf, vu senge Stammesgenossen net méi unerkannt gouf. Am Evangelium geréit de Mann, dee vun de Leit nach ëmmer den Heeschemann, de Blannen genannt gouf, obschonn e jo geheelt war, an d'Kräizfeier vun de Pharisäer. Dem Mann säin Entourage wollt seng Heelung an domatter seng Zougehéieregkeet zum Jesus net wouerhuelen. Si erkennen och de Jesus net un a ginn domatter zu deenen neie Blannen. Iwwerdeems se dem Geheelten ëmmer méi op de Pelz récken, gëtt hie selwer ëmmer méi kloer a sengem Bekenntnis zum Jesus. E seet, hien ass de Prophéit. A wéi se heen bis aus hirer Mëtt erausgehäit haten, do bekennt e ganz perséinlech, Ech gleewen, Här. Léif Frënn, deen ergräifendste Moment fir d'Katechumenen just virun hirer Daf, dat war, wa se grad dëst Glawensbekenntnis ofgeluecht hunn, Pistoio Kyrie, Credo Domine. Ech gleewen, Här. Warscheinlech hu se sech fir dëst Bekenntnis och geknéit, grad wéi de Blannen hei virum Jesus. Léif alleguer, d'Evangelium vun haut taucht also de Liewens a Glawenswee vun de Katechumenen vu fréier, mee och deen vun deenen iwwer 20, déi eisen Äerzbëschof dëst Joer an der Ouschternuecht an der Kathedral deeft, an een neit Liicht. Mee et huet och eng Botschaft fir eis all, déi mer schonn méi oder wéineger laang gedeeft sinn. Mir zu Lëtzebuerg beweegen eis mat grousse Schrëtt op eng Gesellschaft duer, an där fir Christus blann Gebuerener d'Majoritéit wäert duerstellen. Praktizéierend Katholikke wäerte méi a méi als Exoten betruecht ginn a méi a méi a Situatiounen erageroden, wéi déi vum Geheelten am Evangelium. Si dierfen, sollen erklären, wien hinnen dann déi Aen opgemaach hutt fir de Glawen, ween deen ass, dëse Jesus Christus, un deen se gleewen. D'Kierch vun der Géigenwaart an nach méi vun der Zukunft lieft a stierft mat dem perséinleche Bekenntnis vun de Gleewegen, Ech gleewen, Här. Zu dësem Bekenntnis mat einfache Wierder, mir brauchen dofir keng Theologen ze sinn, mat deene Wierder, déi eis sinn, an zu dësem Bekenntnis och mat authentesche Gesten, si mer all fäeg. Clergé a Laien, Mammen a Pappen, Bomien a Bopaen, Jonker an Aler, Gesonter a Kranker, Mënschen doheem oder an den Heimer a Foyeren. Mee sécherlech brauche mer dofir och eng Rei vu Leit mat spezifesche Beruffungen, déi dësen Témoignage selwer ginn an och aneren hëllefen, heen ze ginn. Dofir ënnerstëtzt d'Fondation Sainte-Irmine d'Ausbildung vu Seminaristen, vu Pateren a Schwësteren a dréit Suerg fir d'Ofsécherung vun haaptamtleche Männer a Fraen am Déngscht vun der Kierch no der Trennung vu Kierch a Staat. Dofir fërdert si Projete vu reliéise Gemeinschaften, déi ville Leit, grad och Famillen, eng spirituell Heemecht ginn, wou si hire Glawe verdéiwen a feiere kënnen. An zum Chrëschtsinn gehéiert jo och wesentlech den Déngscht um Matmënsch. An dofir fannt der um Site vun der Fondatioun nieft pastorale Projeten och eng ganz Rei vun humanitären a karitativen Initiativen. Si all stellen de Mënsch mat senge spezifische Besoinen an de Mëttelpunkt, sou wéi de Jesus dat am Evangelium mat deem Blanne gemaach hutt. Léif Schwësteren a Bridder, Am Numm vun eisem Här Äerzbëschof, och a mengem perséinlechen Numm an am Numm vun de Mataarbechterinnen a Mataarbechter, déi sech mat vill Häerzblutt an den Déngscht vun der Fondatioun stellen, ouni datt dat déi giff eppes kaschten, soen ech allen Donatricen an Donateuren e groussen, häerzleche Merci. Merci fir Är trei Ënnerstëtzung an deene leschten 10 Joer. Mir zielen och weiderhin op hiert an Äert Vertrauen, op hir an Är Generositéit. Mir feieren och dës Mass ganz besonnesch fir déi verstuerwen Donateuren an Donatricë vun der Fondatioun. Datt Dir eis haut op eisem op engem Ecran gesitt an héiert, verdanke mer eben zum groussen Deel vun de Frënn vun der Télésmass, déi mat hirem Don dës Iwwerdroung méiglech maachen. Mir verdanken et awer och dem leidenschaftlechen Asaz vum Här Chanoine Georges Hellinghausen, dee sou trei iwwert all déi Joren mat vill Gentillesse a Kompetenz fir d'Feier vun dësem Gottesdéngscht Verantwortung dréit. Och him gëllt haut eise ganz besonnesche Merci. Léif Frënn, dëse Sonndeg gëtt am liturgesche Sproochgebrauch de Lätare-Sonndeg genannt, de Freedeg-Sonndeg, dofir droe mer dat rosat Massgewand. Fir déi éischt Chrëschten war hiert Bekenntnis zum Jesus an hir Daf een ongeheire Schrack, e ganz eeschten, dee villes verännert hutt. Ass d'Daf och fir eis nach ëmmer dësen ongeheire Schrack mat engem groussen Eescht vum Bekenntnis zum Jesus? Fir d'Chrëschten hat dat neit Liicht vum Glawen eng ganz déif Bedeitung an hutt si mat enger grousser Freed erfëllt. Am Déngscht vun dëser Freed um Glawen a vum Evangelium steet och d'Fondation Sainte-Irmine. An dës Freed vum Evangelium soll och Eech haut déif erfëllen. Amen. De Sonndeg ass grad den Dag vun eisem Bekenntnis, vum Bekenntnis vun eisem Glawen, dee mer elo zesummen da wëllen erneieren. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Herr Jesus Christus, du bass eise gudden Hiert. Bei dech dierfe mir kommen mat eisen Uleies a Suergen. Aussi longtemps que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Seigneur Jésus, nous te prions pour ton Église, pour notre pape François et tous les chrétiens. Donne-leur la force de témoigner de la vérité face au monde et l'audace de proclamer que Jésus-Christ est Seigneur. Seigneur, nous te prions. Seigneur, écoute-nous. Seigneur, exauce-nous. Venez à moi, vous tous qui peinez sous le poids du fardeau, et moi je vous procurerai le repos. Seigneur, ensemble avec le pape François, en ce mois de mars, nous te prions pour tous ceux qui souffrent à cause du mal commis par des membres de la communauté ecclésiale, qu'ils puissent trouver dans l'Église elle-même une réponse concrète à leur douleur et à leur souffrance. Seigneur, écoute-nous. Seigneur, exauce-nous. Dieu ne regarde pas comme les hommes. Les hommes regardent l'apparence, mais le Seigneur regarde le cœur. Här Jesus, mir bieden dech fir déi, déi eis regéieren. Schenk hinnen däi Liicht, fir datt si ëmmer méi déif kucken a méi wäit gesinn an net un Äusserlechkeeten hänke bleiwen. Härgott, héier eis. Herrgott, héier eis. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Senhor Jesus, rezamos por nossa diocese, pelo nosso cardeal Jean-Claude Hollerich e nosso bispo auxiliar Leo Wagner. Dai-lhes para sempre pastores segundo o seu coração. Dai-lhes a vossa força e a vossa luz, para que cumpram o seu serviço até o fim e o cumpram com sabedoria e discernimento. Seigneur, écoute-nous. Seigneur, exauce-nous. Il nous faut travailler aux œuvres de celui qui m'a envoyé. Seigneur Jésus, nous te rendons grâce pour ces dix ans de la Fondation Saint-Irmine, pour tous ces projets qu'elle a aidé à réaliser et pour tous ceux qui y ont travaillé. Soutiens-les dans les difficultés, éclaire-les dans les incertitudes et surtout donne-leur de travailler aux œuvres du Père pour la plus grande gloire de Dieu. Seigneur, écoute-nous. Seigneur, exauce-nous. Maintenant, dans le Seigneur, vous êtes lumière. Conduisez-vous comme des enfants de lumière. Här Jesus, mir bieden dech fir all Leit, déi via Medien haut mat eis dëse véierte Sonndeg vun der Faaschtenzäit zesumme feieren. Mir si jo deng Kanner, Kanner vum Liicht. Gëff eis d'Kraaft, och esou ze liewen, d'Wourecht ëmmer ze sichen an dat Däischtert an eisem Liewen hannert eis ze loossen. Mat der Hëllef vun eiser Tréischterin wëlle mir dem Härgott nofollegen, duerch d'Kräiz a bis op bis d'Opersteeung. Härgott, héier eis. Härgott, héier eis. Här Jesus, du hues dem Blannen d'Aen opgemaach fir ze kucken an d'Häerz fir ze gleewen. Stäerk eise Glawen, eis Hoffnung an eis Léift a looss eis dech éiere mat eisem ganze Liewen, bis mer dech gesinn an dem Liicht vun Ouschteren. Dat froe mer dech haut an all Dag an an Éiwegkeet. Amen. Je suis la lumière du monde, dit le Seigneur. Celui qui me suit. Ne marchera pas dans les ténèbres. Il aura la lumière de la vie. Dieu, toi mon Dieu, je te cherche dès l'aurore, mon âme a soif de toi. Après toi languit ma chair, terre sèche, altérée sans eau. Je veux te contempler au sanctuaire, voir ta puissance et ta gloire. Je suis la lumière du monde, dit le Seigneur. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Il aura la lumière de la vie. Meilleur que la vie ton amour, mes lèvres diront ton éloge. Je veux te bénir en ma vie, à ton nom élever les mains. Festin qui rassasie mon âme, joie sur mes lèvres, louange en ma bouche. Je suis la lumière du monde, dit le Seigneur. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Il aura la lumière de la vie. Lasst uns beten. Herr unser Gott, in der Freude auf das Osterfest bringen wir unsere Gaben dar. Hilf uns gläubig und ehrfürchtig das Opfer zu feiern, das der Welt Heilung schenkt und den Tod überwindet. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Élevons notre cœur. Nous le tournons vers le Seigneur. Rendons grâce au Seigneur notre Dieu. Cela est juste et bon. Vraiment, il est juste et bon, pour ta gloire et notre salut, de t'offrir notre action de grâce, toujours et en tout lieu. Seigneur, Père très saint, Dieu éternel et tout-puissant, par le Christ notre Seigneur. Par le mystère de son incarnation, il a guidé vers la clarté de la foi l'humanité qui marchait dans les ténèbres. Et par le bain qui fait renaître, il a élevé à la dignité de fils, en les adoptant, ceux qui étaient nés esclaves du péché. C'est pourquoi le ciel et la terre t'adorent. Ils te chantent le cantique nouveau, et nous-mêmes, unissant notre voix à celle des anges, nous t'acclamons. Saint, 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 le Seigneur. cieux. Saint, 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 le Seigneur, Dieu de l'univers, le Seigneur, Dieu de l'univers. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Hosanna, Hosanna, au plus haut des cieux, au plus haut des cieux. Saint, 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 Saint. Jo, du bass helleg, Herrgott, vun dir kënnt all Hellegkeet. Dofir biede mer dech, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht, looss si fir eis zu Läif a Blutt ginn vun eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, wou hien den Doud op sech geholl huet, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dervun, dat hei ass mäi Läif, hie gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, e seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer doraus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënne verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen. Däin Doud, Här, verkënnege mir, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Sou feiere mir, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Sonn, dee fir eis gestuerwen an operstan ass. An esou affere mer dir d'Brout vum Liewen an de Kielich vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues eis all beruff, fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mir bieden dech, looss eis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, dem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht stinn vun denger Kierch. Denk un all eis Schwësteren a Bridder, déi vun eis gaange sinn. An haut denke mer besonnesch un all verstuerwen Bienfaiteure vun der Fondation Sainte-Irmine. An der Hoffnung, datt si operstinn, an un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn. Huel si op bei dech an däi Liicht. Sur nous tous, enfants, nous implorons ta bonté. Permets qu'avec la Vierge Marie, la bienheureuse Mère de Dieu, consolatrice des affligés, avec Saint Joseph, son époux, les apôtres et tous les saints qui ont fait ta joie au long des âges, nous ayons part à la vie éternelle et que nous chantions ta louange et ta gloire par ton Fils Jésus le Christ. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. Eis, déi mer an eisem Häerz d'Liicht vum Glawe fonnt hunn, un de Jesus an duerch hien, wëlle mer zesummen zu eisem himmlesche Papp bieden. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout, verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net a Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen. Jo, Herrgott, maach eis fräi vum Béisen a gëff Fridden an eiser Zäit. An denger Guttheet hëllef eis, datt mir fräi bleiwe vun all Sënd an ee festen Halt fannen an de Gefore vum Liewen. Sou waarde mer voll Hoffnung op dat éiwegt Gléck, wa Christus, den Erléiser, erëmkënnt an Herrlechkeet. Well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Seigneur Jésus, c'est toi notre paix, c'est toi la lumière du monde. Nous te prions, ne regarde pas nos péchés, mais la foi de ton Église. Et pour que ta volonté s'accomplisse, donne à ton peuple l'unité et la paix. Que la paix du Seigneur soit toujours avec vous. Et avec votre esprit. Frères et sœurs, dans la charité du Christ, donnez-vous la paix. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde. Prends pitié de nous. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde. Prends pitié de nous. Agneau de Dieu qui enlève les péchés du monde. Donne-nous la paix. Donne-nous la paix. Kuckt a gleeft, An eiser Mëtt ass Jesus Christus, d'Liicht vun der Welt, de gudden Hiert, deen ewechhëlt Schold an Doud vun der Welt. Här, ech sinn et net wäert, datt s du bei mech kënns, ma so nëmmen ee Wuert, a meng Séil gëtt gesond. Le Seigneur a mis de la boue sur mes yeux, je suis allé me laver, j'ai vu et j'ai cru en Dieu. Tu es mon Dieu, tu es mon roi, mort sur la croix, crucifié pour moi, ressuscité, tu m'as sauvé, mon âme s'attache à toi pour l'éternité. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien sur des prés d'herbe fraîche me fait reposer et me fait revivre. Tu m'as sauvé, mon âme s'attache à toi pour l'éternité. Je remets toute ma vie dans tes mains avec toi, mon Seigneur, je ne crains plus rien. Amour infini, tu me remplis de ton Saint-Esprit. Tu es mon Dieu, tu es mon roi, mort sur la croix, crucifié pour moi, ressuscité, tu m'as sauvé, mon âme s'attache à toi pour l'éternité. Tu es mon Dieu, tu es mon roi, mort sur la croix, crucifié pour moi, ressuscité, tu m'as sauvé, mon âme s'attache à toi pour l'éternité. Loosst mer bieden. Allmächtiger Gott, dein ewiges Wort ist das wahre Licht, das jeden Menschen erleuchtet. Heile die Blindheit unseres Herzens, damit wir erkennen, was vor dir recht ist und dich aufrichtig lieben. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Que le Seigneur Tout-Puissant vous garde, vous protège et vous bénisse. Le Père et le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Amen. Glorifiez le Seigneur par votre vie, allez dans la paix. Nous rendons grâce à Dieu. Jeune fille de Galilée, temple de l'immensité, dans ton regard la liberté, amour, patience et vérité. Dans le bonheur et la douleur, guide-nous vers le Sauveur. Ô jeune femme de liberté, donne-nous la joie d'aimer. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Tu es la mère du monde entier, de l'humanité. Tu as beaucoup souffert pour moi au pied de la croix. Dans le bonheur et la douleur, guide-nous. Guide-nous vers le Sauveur. Ô jeune femme de liberté, donne-nous la joie d'aimer. Ave, Ave Maria, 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 Ave, Ave Maria. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert am Foyer Saint Jean Paul II vum Belval. Den nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass vun Bäerdref. An elo schalte mer zréck an den Studio.